Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangeranua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö. Ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima, da maturiaigö daroma li Lowalangi andre, tologa fa'abölö Gehehau, ba be'e khöma wa'atuatua soroi Geheha Ni'amoni'ö. Fahowu'ö göi mbanua Keriso samondrongo ya'ia, fatola latema'ö howuhowu moroi ba daroma limö andre. Ba döi Yesu mangandröga, yaduhu. Ira ama, ba ira talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu, taroma li Lowalangi nibasoda ba si tobali angeranuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba buku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, sindruhundruhu wanifolakhömi. Börö da'ö, da tabaso ia moroi ba gamabu'ula li si bohou, ba zura Heberai 7 ngawua 1 irugi zi 10. Ba sia'a ni'angeranusida, tabaso ia ba ngawua si 3, me imane, "Lö ama, lö ina, ba lö tua moroi yaŵa, lö mböröta mbaŵania, ba lö fa'aetu nosonia. Ba si no mufahilikhili khö Nono Lowalangi, ba lö tebulö ere ia, lö mamalömalö." Niha si so fetaro ba sofaka andrö ba ha sambalö lafosumange ia niha. Si no to'ölönia sa fetaro niha andrö ba mo'amakhaita ia ba wangai töi ba wanema sumange moroi ba niha bö'ö. Bakha ba daroma li Lowalangi andre, sanura Heberai'o, ifaduhu ba mbanua Niha Keriso, wa Yesu Keriso no so Ia ba daroma fondrege wa'alaŵa. Ba wama'ema dumaduma hewisa wa'alaŵa yaŵa zalaŵa lakhömi Yesu Keriso andrö, ba ibe'e maedomaedonia Melikesede fondrege nifosumange niha Yehuda. Melekhisede andrö razo Zalema ba ere Lowalangi fondrege zalaŵa. Samondragö Aberamo, ba samahowu'ö ya'ia me mangawuli ia. Me i'otarai wangalange razo andrö nibe'e Gaberahamo göi sambua ni'ofulu. Fefu hadia ia, ba no razo ba wa'atulö ia. Geluahania, ba aefa da'ö ba razo Zalema göi, razo wa'ohauhau dödö geluaha da'ö. Famaedo ba zo'amakhaita ba wetaro Melekisede, fondrege zalaŵa ere Lowalangi andrö, te'oguna'ö ba wamaduhu'ö ba niha ba mbanua Niha Keriso, hewisa wa'alaŵa wetaro Yesu Keriso andrö nasa. Yesu Keriso andrö fondrege wa'alaŵa zalaŵa, ba lakhöminia italu'i wa'alaŵa zalaŵa bö'ö si so tou ba gulidanö andre. Tasuno Lowalangi, ba ta'andrö saohagölö, me no ihalö ita tobali nifahaö-Nia. Mi'aine tafosumange, ba tafolakhömi Yesu Keriso ba wa'aurida sero ma'ökhö. Talulu wa'aurida amatöröŵania, ta'ide'ide'ö ita föna-Nia, ba lö faröi ita khö-Nia. Tafuli talau mangandrö. Saohagölö So'aya, me no öbe'e khöma ginötö wamaduhu'ö taroma li Lowalangi andre. Ya muwa'a, ya sauri ia ba wa'auri mbanua Niha Keriso samondrongo ya'ia, ba ena'ö si tohude ndra'aga ba wamalua si sökhi molo'ö taroma li Lowalangi. Ba döi Yesu ma'andrö saohagölö, no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangeranuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö ba no öhalö halöŵö si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö andrö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.